Father, we just thank you Oče, hvaležni smo ti for Slovenia. za Slovenijo. In the name of Jesus, V imenu Jezusa. any principality and power of darkness, Vsakršno poglavarstvo in sile teme, spirit of death be gone. duh smrti, odidi. In the name of Jesus, V imenu Jezusa. we declare that all those walls are broken down right now. Mi oznanjamo, da so vsi zidovi porušeni. Bring in, Father, your Holy Spirit Pripelji, Oče, svojega svetega and duha wash us clean, Lord God. in očisti nas. Clean our minds and our hearts, Lord. Očisti naš in naše srce, Gospod. Save us, Lord Jesus. In reši nas, Gospod. Thank you, Lord, that you'll never leave us Hvala, da nas nikoli ne boš zapustil and you'll never give up on us. in da nikoli ne boš obupal nad nami. Father, we thank you, Lord, for this country. Oče, hvaležni smo ti za to deželo. Lord, how beautiful Slovenia is. Bog, kako čudovita je ta Slovenija. How unbelievable the Creator must be. Kako neverjeten mora biti šele stvarnik te dežele. Lord, we thank you for the Bible, Gospod, hvala ti za Sveto pismo. that we are nothing compared to you, Ampak to ni nič v primerjavi s teboj. but you choose to love us. Ampak ti si se odločil, da nas ljubiš. Lord, right now, Gospod, prav sedaj, in Ljubljana, v Ljubljani, in this stadium, na tem stadionu, in this city, tej areni, v tem chains mestu, of depression be gone. ne bodo verige depresije zlomljene. Father, may physical miracles happen right now. Oče, naj se tudi fizični čudeži zgodijo. Lord, you know that I've seen blind people seeing and deaf people hearing. Gospod, ti veš, da sem videl slepe, ki so spregledali in hrome, ki so shodili. I've seen lame people walking and skin disease falling off. Hrome, ki so shodili, gluhe, ki so slišali. I've seen legs growing Videl sem, kako so noge by rasle 2 inches. za nekaj centimetrov. I've seen a crooked back come straight. Videl sem ukrivljene hrbtenice, ki so se zravnale. Lord, these are great miracles. Bog, to so bili čudoviti čudeži. We pray for miracles. Ampak mi molimo za čudeže. But Lord, Gospod, if you don't do a miracle in our body, ampak Gospod, če ne storiš čudeža v našem telesu, may we know you. potem naj spoznamo tebe. May we receive the greatest miracle of all, Naj spoznamo največji čudež vsega. heaven, Nebesa, peace, mir and purpose. in namen. Thank you, God. Hvala ti, Bog. Thank you, God. Hvala ti, Thank Bog. you that teenagers would not give up. Hvala, da najstniki ne bodo obupali. Thank you, God. Hvala ti, Bog. Thank you, God. For all people Za vse ljudi, to have faith, da bi imeli vero. to know that there is a greater reason Da bi vedeli, da obstaja večji namen, why we're all here. zakaj smo tu na zemlji.